Hello, សួស្តី អ្នករ៉ូលីជួបជាមួយខ្ញុំ RPG ក្នុងវីដេអូ Survivor Club 2បាទ Survivor Club 2ឥឡូវដូចអាប់ដេតថ្មីអញ្ចឹងណាខ្ញុំយកមកលេងដើម្បីមកលេងនេះបងឯងអ្នកខ្ញុំដាក់អស់ប្រាំងកំប៉ុងមិញវល់បាទហ៎ Queen Snow what អ្នកខ្ញុំបើ Queen Snow ស្លេយយោណាសំទោសផងព្រោះឯង Minecraft ខ្ញុំវាធ្វើទុកក្នុងកម្មវិធីវាពេកខ្ញុំពិបាកធ្វើវាអញ្ចឹង Minecraft ខ្ញុំចេញបានប្រហែលអេផ isode ខ្ញុំរវល់ការងារផងឯងផងចាជ្រៀតពេល record ដើម្បីអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងខមមិនអ្នកខ្ញុំចូលចិត្តខ្ញុំថាយដែរហើយក្រោយ record upload ចោល Survivor Craft 2ខ្ញុំឃើញវា update ច្រើនអញ្ចឹងវា update មករៀងលក្ខណៈថាឥឡូវខ្ញុំចូលលេងមិញនេះបងប្អូនpick actor យើងធ្វើវាកាដែរតើយើងកៅមកញ៉ាំប្រាំងប៉ុងមកញ៉ាំបាយទៀតវេទនាយកមកហើយមែនសុខមកតែប៉ុណ្្នឹងមានបញ្ហា pick actor យើងធ្វើវាកាដែរ pick actor ថ្មក៏ធ្វើមិនកើតខ្ញុំមិនឆ្ងល់ដែរវា updateមិញខ្ញុំអត់យល់ដែរមិញខ្ញុំរៀងវល់វល់ដែរនេះជាមួយខ្ញុំប្រាប់អ្នកនរគ្នាខ្ញុំសារជាដឹងទី1នេះអ្នកនរគ្នាចាំមើលមើលមើលពីពីអែកពីអែកវិញខ្ញុំដាក់មើលដាក់មើលនេះគឺធ្វើចាញ់ពីអានេះបងអើយទាំងឈើទាំងថ្មធ្វើអាការេលើកលែងនេះទងដែងធ្វើបាទងដែងទេខ្ញុំឆ្ងល់ដែរទៅអញ្ចឹងខ្ញុំវល់បាក់រស់ជីស្នាមឲ្យដែរមាននេះនេះនេះនេះនៅមានអាគេហៅថ្មស្អីខ្ញុំភ្លេចបាត់ហើយខោស្អីគេខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះបាត់ហើយនេះបងថាណាចាំឈ្មោះខ្ញុំចាំខមមិនប្រាក់នេះផងតើធ្វើពីអានឹងខ្ញុំចង់ឆ្ងល់ហើយយូមើលទៅវានោះវាបាញ់មិនវាយ៉ាប់ទេធ្វើពីអានឹងធ្វើយើងបើសិនលក្ខណៈថាយើងចូលមកអញ្ចឹងវាអត់មានអានឹងអីអញ្ចឹងចាប់បដោតប្របាក់ដូវើលថ្មីហ៎វើលយើងចូលមកអញ្ចឹងអត់មានអញ្ចឹងប្របាក់រោអញ្ចឹងប្របាក់ដូវើលថ្មី Survivor Craft 2វាអាប់ដេតច្រើនដែរវាមានម៉ាស៊ីនគេហៅថាកែងចរានគេដាំបាយដាំអីកន្លែងជីខិនមិនជីខិនកាបាញ់ខ្ញុំមិនសូវដឹងម៉ានដែរព្រោះថារបបប្រប្រាយើងវាធ្វើពីចាញ់ពីកៅលោហៈធាតុបើក្នុងម៉ៃក្រាគេហៅលោហៈធាតុណាធាតុណាយើងទៅយើងវាយអាកន្លែងដីខ្សាច់អញ្ចឹងមិនដីខ្សាច់ទេដីខ្សាច់ទេច្រឡំតែដីខ្សាច់ខ្ញុំសំផឹងនឹងវល់នឹងកំប្រកាន់ហ្នឹងសំផឹងនឹងវល់ហ្នឹងមានដេកស្អាតនេះគឺកន្លែងដេកគ្រោះអញ្ចឹងវាពេលយើងវាយអញ្ចឹងវាយច្រើនអញ្ចឹងវាមានដែកមួយរៀងចេញមកអញ្ចឹងអាចធ្វើដេកខិតធ្វើអីច្បាស់បានហ្នឹងថាវាដែកអញ្ចឹងវាអាចឆេះបានអញ្ចឹងតែនេះដូចគ្នាក្រាប់ Survivor Craft 2វាមិនអាចដាក់ Shader ដូច Minecraft បានទេបើដាក់ Shader ដូច Minecraft បានល្អបានខ្ញុំលេងវាគេចូលចិត្តលេងវាហើយទៅពេល Minecraft វាមានសម្បូរវាសម្បូរ Shader ច្បាស់ហើយអញ្ចឹងទៅវាលោករាជ Minecraft ដូចខ្ញុំដាក់នេះអរគ្នាកំអេផ isode មុនអញ្ចឹងខ្ញុំបានcopy link ទៅឲ្យទៅទោះព្រោះឲ្យ copy link ទៅវាយ៉ាប់វាធ្វើបាបមិនធ្វើបាបវាថាលក្ខណៈទូរស័ព្ទខ្ញុំវាលេតពេលខ្ញុំវាយឺតមកខ្ញុំអត់ copy ឲ្យអញ្ចឹងក៏យើងធ្វើពីចេញពីដុំនេះជាមួយខ្ញុំធ្វើដាក់ឲ្យអ្នកអរគ្នាមើលកុំឲ្យថាខ្ញុំកុហកអីវាអាប់ដេតអញ្ចឹងបន្ថោឈើទាំងបន្ថោឈើទាំងពីអែកឈើគឺធ្វើអាការេអត់បានបណ្ដោយបើថាលឺសូរៀងសេកសោកអីហ្នឹងគឺមកពីខ្ញុំរីខອດនៅលើកេសណោបាទមើលច្បាស់ដល់កេសណោខ្ញុំទិញមកអញ្ចឹងទឹកដូចតុកអញ្ចឹងខ្ញុំតែបានធ្វើបងតារូលុយអញ្ចឹងខ្ញុំទិញកុំព្យូទ័រនិយាយតាមត្រូវអញ្ចឹងធ្វើវាហើយវីដេអូវាច្បាស់ល្អអញ្ចឹងថាយើងធ្វើនៅលើទូរស័ព្ទវារៀងលក្ខណៈថាយូរមែនក៏ប៉ុន្តែអ្នកនេះអាចមើលបានអត់បញ្ហាទេនៅលើទូរស័ព្ទ
apanya ada mana yang ni oh lihat oh pelian ni orang ni ba ba tak pelian hai yang lah ha entik ha terong ai yang sang song tiap ban ba yang sang song tiap ban ti pu sat pihana ada hai lah sat jok tu sat ni sing sing yang tu kan dia pun kata lagi yang thứ ba nhưng thứ ba là mấy tên được cái đạn thứ ba tham gia nữa ok ba nên được học nghề từ mấy nhom sầm tôi bao nhom châu bơ thứ mấy mà nhé bây giờ bơ cha nhom nắng ta hiền ta nấu chết rồi bỏ trò nhưng mình là mình đang cứ cho vừa thôi mà những vừa nó cứ đâu việc sai còn tới ở bàn nhà đấy ok chạm lên nhầm cặp đâm từ bao chuyện cậu đặt cặp tiếp theo những thằng cặp gì đấy nữa thì cứ đi sắt để chọn này mà chọn to kha bởi vì đó khi ba ấy bà lên nhờ game nữa bà sẽ nhìn ọc nếp phá công lâu chết bìa bà thả dân phá vô dân nhìn phá mẹ thấy vô lọ công đại khát chứ còn mơ mốc bìa sao ta mơ đánh nào ngọn đánh đen là đánh đánh khám dữ rồi đánh đánh ngập luôn khám dữ ngập sao kìa bà đó đôi Minecraft bà nàng gặp mà chẳng là Minecraft Minecraft phê dốc biển bên zombie zombie giống phê khơi giống đầy nhờ anh ấy được cái này phê dốc cứ phê chọt mà trông mê sạch chọt sang sang sạch to là đấy đi lúc đó cũng bây sạch chọt gì đó là nó đi sạch chị mơ mơ nó bảo lâu nó bảo ạc đẹp thơ mơ này dây mình lại anh học rồi mà ok bên sau bạn học về đi học series đồng loạt này đó anh ô anh đi ở sau chọn vào đây chúng tôi còn cái của anh nhà bài gì vậy chờ làm đọc bài gì mình đọc chờ làm cái đằng này nó mất tem rồi mà không biết đâu bắn nhà ấy nó có nói với ta những đam bia chân đau cà phê thì chân cà phê chỗ cà phê ấy chứ mọi chỗ mà ôi chẳng hạn có cái nhóm chập đâm của đi tia thăm ta nên là hơi cho lời ta đây có vô thật mây nó nguy ạ xong bây mà nhỉ xong bây giờ đâm chơi có prai đây là với đem chơi vì muốn tham gia chơi tới từng ngày áo miên chụp pin miên đây là lâu gì áp để trong đôi mảnh cả anh hai đấy mà chọi đó hay mưa bạn ơi chưa tạm nhau đặt khát công mưa một bia một dân mưa một bia sùng tam tham dân lúc say rồi mà ắt nhớ đúng mà chọn là ắt khoa gì bật vào đấy ta dương lại cái nào dùng quanh ngọt vậy nhá dùng khoa đấy ăn nghe hết không chả phải đấy cái nào vậy con na con này mới đây còn ăn nghe không nghe này là vãi như thế mà đầu ban là ba lăng là ba pi là ba bay lăng cất mình thì
nấu nó khăn na đâu khăn đấy thì dây men này hôm nay cái khăn na hôm nay đang đẹp nô đang to sầm khăn càng nghe những cái chưa bàn chờ ăn quấy càng nghe dữ em sầu đứng cứ đã cặp chưa và mình sẽ lên phòng chạm ba cho thấy nhưng nhắm bài hơi tập của mình đang còn và ba nhắm bài trên giờ ca mà mây thả thật rồi với tịch túi trăng còn đại tịch túi đánh nập nòng bạch Minecraft thu bảo tham Minecraft về giúp bạn nhà IP khá bạn hà thì em nghĩ thì em nghĩ sử bí để tránh chạy ở ngập trả lý cũng giúp mình xài Minecraft thu bảo đánh hai bên này nó kê cho là nhưng download game mong mình và nó không play store những cái lụa nhưng mà chỉ có man real nhưng mùi la rồi và buồn la bay la nhưng là những con vì nhạc này nó cái gì mà khi cầm thi này nhưng đó trên cái cầm thi free nhưng trong cái app đài nó không play store cái app đài đài là thay dân tình mùi bờ riêng gì đây phát tài dương bạch đói cho nó đồng tài về nhà này mặt thay rồi về phần đằng này về trong craft thu nó cứ việc đôi mang craft vậy bằng ngay mà này giờ sẽ cả sập cái lên tầm nòng như nào khi mưa không thể chết biển chỉ việc đánh hơi chỗ lòi cả ba này còn cửa ba năm đồng giá chỗ ba đấy chân chỗ ở dưỡng rồi hạ chỗ đi rồi sai chỉ bật dưỡng pi dân hỏi nhá trong mùa tết bao ngày vậy nhá thì đi dân khoan này dân ru rồi bỏ ru ai khi mày bán chơi đã đâm rồi bỏ dẫn cà phê sạch trọ của mọi vị trù màu vậy nhá ở bánh hai vô nhóm ở thoát có mình ở bánh hai vô nhóm mày rụt mốt nhá sai sập ở lâu nhóm tục rồi bỏ dần nhưng thôi cả bài chờ nên rằng nó bài chờ bài về tầm phải vào này đọc về tầm phần nâng cứ cực rõ này rào nhầm ô ọt mình chẳng đi ấy à mình chẳng lòng rào phần mùi bộ ok cực xa sập bộ chơi bộ này vô anh chạy nhỏ anh cứ chạp bật lên cứ đầm đóng hàng mùi thiệt chứ đủ cho lon ây da ok đem tôi mong dễ nè dễ đã đó chú thôi ở đây dừng đi dân để dân nhiều ở
โอเคนี่เราไปเลยว่ะอย่าอาการเล็กนักมุมบาสอกเราไว bộ sạc cho nó nhưng ra bị tê viêm non tít non tít non tít dành cho nhưng bị cái thông đông mấy thế này โอเคยังจำมาเพลียงเวียสงบสั้นแต่เพลียงได้มันยุบไปThank you.
bạn này nói video này xin chào tất cả mọi người bạn bị liên hai bạn mới chơi những mình đập đăng này mà quên chơi video này xin phép chơi chơi like subscribe đừng quên tụi bạn video này xin chào tất cả mọi người bạn xin chào tất cả mọi người bye bye.